Tuaj txog lub nroog Mus Hais na, mus yuav khoom yuav ub yuav no na. Ces cov khoom kiab nyob no, cov tsheb ces tso rau qhov no na. Quay về Xiên thôi. Sao Dung? Sao Dung quay về đi bản Xiên thôi. À, chưa. Tí nữa, tí quay xong nữa, bây giờ đang quay. Vâng, vâng. Tuaj txog lub kiab mus ntaub na. Tab tom tuaj mus yuav ntaub yuav no. Quay từ sáng đã hết pin chưa? Sắp hết rồi. Sắp hết rồi, thế có đi sạc đi. Vâng, vâng. Yuav mus yos ntaub yuav. Có đấy. Saib seb puas nyiam ntaub txaij, yuav ib qho ntaub txaij koj twb tuaj puag tom teb chaws Mas Theeb tuaj txog no. Saib seb nyiam qhov twg. Nyiam qhov koj los? Nyiam qhov koj ces yuav ib qho mas. Deb deb li. Khwv dav kawg na. Cov kiab cov khw cov kuav ntau tshaj li tab sis deb tag tag li nyuam qhuav txog xwb, Hmoob twb tsis tas lawm. Coj nej saib seb nej puas nyiam na, peb lub kiab lub khw dav thiab loj li no xwb os. Cov kiab cov khw mas dav rhawv xwb na, loj tag tag li. Tsis paub kawg cov kiab li lub nroog Mus Hais no na. Peb hwb txob zoo muab plab na. Hav tiaj los mas nyob. Cov tshuaj no wb tuaj yuav ntawm tus txiv hlob nyob ntawm nroog Mus Hais no. Yog cov hwj txob zoo rau tshuaj mob plab, zoo tshuaj cov poj niam yug me nyuam nyob nruab hlis puv peb tag kis no ces yuav muab cov no coj los rau haus ua ntej mam li tua qaib mam li muab txhua yam rau noj na. Ces tuaj xauj peb coj nej xauj lub nroog no, nroog dav loj ces mus tsis tau txhua los na. Ces nram no ces lawv muag kua txob thiab lawv muag nqaij. Ces tom no ces lawv muag ntses, bí doob. Tom no ces lawv muag txiv xyoob txiv ntoo ib puas tsav yam. Vaj, cov no ces lawv muag khoom lub kiab kuj loj kawg na. Ces ua saib cov txiv xyoob txiv ntoo ntxim qab kawg kiag tab lub sij hawm no tsis muaj nyiaj txaus ces yuav tsis laib os. Xauj xwb, nej xauj xwb na. Ib co noob zaub noob taum noob ub no coj los yeej muaj tag nrho na. Cov no ces txiv xyoob txiv ntoo ib puas tsav yam. Lub kiab lub tseem loj tag tag, tsis tshua. No ces los mus rau cov lawv muag ntses noj me ceev puas tsav yam. Muaj ntau li na. Tuaj saib tuaj kav kiab kav khw khoom ntau kawg na. Tab sis tuaj ces tsis muaj dab tsi yuav thiab tuaj xauj xwb. Tuaj thaij tuaj saib lub kiab khw loj dav xwb. Tsis qhov zoo li, muaj ntau tab sis tsis muaj nyiaj txaus li yom. Tsis muaj nyiaj txaus es kav chaj li. Ces coj nej tuaj xauj no xwb yuav pais tsev na. Txog ib zaug nram nroog Mus Hais no. Tsis muaj ib yam dab tsi tus poj niam nyiam thiab no hais na, muaj ntau tab sis tsis nyiam txog li no. Ces yuav npaj pais na. Qhov no lawv muag cov tsheb me me rau me nyuam ua si. Tom no yog muag txhom iav, tom no ces yog txua yuam sij, ho tom no ces yog txoj kev loj ntag na, lub nroog sab pem ntag na no na. Coob coob li os.